Clip zaum tas los lawm kuv tham mas yog kuv tham txog Kiab Toom Loo Nplej Yob na. Ho clip no mas kuv ho yuav tham txog Nais Phoo Vaj Pov na. Ces thaum kuv tham mas nej cov nej yuav hais tias koj niam txheeb ze yawg ne, koj thiaj qhuas qhuas yawg no, tab sis tsis yog, kuv tham rau qhov tseeb na. Mas clip puag ta dhau tas kuv tham mas yog kuv tham Kiab Toom Loo Nplej Yob mas kuv pog yog Nkauj Hmoob Lauj ces kuv yog 25 percent roj ntsha Hmoob Lauj os. Ho clip no kuv tham txog Nais Phoo Vaj Pov no ces kuv niam yog Nkauj Hmoob Vaj na, ces kuv yog 50 percent roj ntsha Hmoob Vaj. Ces nej yuav xav li ntawd rau kuv tab sis nws tsis yog li qhov nej xav na. Kuv tsuas tham raws txoj kev tseeb, txoj kev ua neej nyob, es tos muaj ib tug neeg nws ho zoo ib zaug tshwm sim rau pub rau Hmoob los nws txoj kev zoo yeej muaj txawv lwm tus na. Ces raws li kuv paub txog Nais Phoo Vaj Pov lub hauv paus neej ua ntej na, li uas tej niam tej txiv tham rau kuv xwb, li kuv txiv lawv tham rau kuv xwb na. Ces hais tias lub caij lub nyoog tsov rog Fab Kis lawv sau sau se ntawd na, mas Nais Phoo Vaj Pov yeej loj tsawv lawm. Ces Nais Phoo Vaj Pov nrog Nais Phoo Vaj Pov txiv mus ua lag ua luam no mas, Nais Phoo Vaj Pov txiv mas yog ib tug neeg ua lag ua luam na, ces muag yaj yeeb lauj los muag, ho yuav ntaub yuav xov mus muag rau Hmoob los mus na. Ces nkawd mus txog ib lub zos ces muaj ob tug niam txiv txom txom nyem na. Ob tug niam txiv txom txom nyem ces lawv tuaj sau se na. Ces nkawd tshuav ib tug ntxhais xwb lauj. Ces lawv tuaj sau se ces yog nkawd tsis muaj nyiaj, tsis muaj yeeb them ces nkawd yuav tsum muab nkawd tus ntxhais coj mus them se rau lawv na. Ces Nais Phoo Vaj Pov thiab nws txiv nkawd mus pw rau hauv yim Hmoob txom txom nyem ntawd na. Ces Nais Phoo Vaj Pov txiv saib saib ua cas ob tug niam txiv no txom nyem tag npaum lawv tseem sau se hnyav npaum ntawd ces Nais Phoo Vaj Pov txiv thiaj li tau luj xyov yog ib lag yeeb los xyov yog peb lag yeeb no na, ntev ntev lawm. Tej niam tej txiv tham ntev ntev lawm ces kuv twb tsis nco zoo pes tsawg tab sis mas yog ib lag los xyov yog peb lag diam no na, yeeb them se rau uas lawv cov uas neeg tuaj sau se ntawd na, es kom txhob coj ob niam txiv txom txom nyem no tus ntxhais mus no na. Ces ob niam txiv ntawd thiaj dim, xyoo ntawd thiaj dim se uas lawv tsis tau coj nkawd tus ntxhais mus no na. Ces Nais Phoo Vaj Pov thiaj li muaj ib lub zeem muag thiab nyob hauv nws lub siab nws yeej xav tseg hais tias ua cas Hmoob yuav phem tag npaum no, es ob niam txiv no txom nyem tag npaum no tshuav tib tug ntxhais xwb es tseem muaj peev xwm cia li yuav coj nkawd tus ntxhais mus tiag tiag li na. Mas muaj ib hnub twg mas kuv yuav tsum los ua ib zaug nom pub rau Hmoob mas tsis pub Hmoob siv lub siab lim hiam sau se phem npaum li uas cov no no ces tom qab no Nais Phoo Vaj Pov loj tuaj na, ces Nais Phoo Vaj Pov thiaj li yog ib tug neeg tawv tawv na. Mas yog muab hais ces Nais Phoo Vaj Pov yog ib tug kws raws nqaij, ib tug kws tua nqaij uas nim no kob xwb heev os. Ces Nais Phoo Vaj Pov thiaj li mus kawm ntawv los me nyuam Nplog ntxub ntxub tsis nyiam rau qhov tias yog koj ntse tshaj lawv thiab koj tawv tshaj lawv thiab koj txawj tshaj lawv lawm na, ces lawv yeej tsis nyiam koj, mas lawv yuav tsum kom koj ua qhev rau lawv xwb mas lawv thiaj nyiam koj no na. Ces Nais Phoo Vaj Pov thiaj li tau tawm los mus ua tub rog. Ces thiaj los ua tub rog ces Nais Phoo Vaj Pov los ua tub rog ces tom qab no Nais Phoo tau nom ces Nais Phoo thiaj li hlub Hmoob lawm na. Ces nws txoj kev uas nws muaj lub zeem muag ua ntej thaum nws txiv thiab nkawd mus ua luam ntawd xwb nws twb yeej muaj lub zeem muag li ntawd nyob hauv nws lub neej hauv nws lub siab lawm na. Mas nws thiaj rais tau los ua ib zaug ib tug Hmoob zoo thawj neeg pub rau Hmoob na. Ces nyob li Vaj Pov zaj dab neeg ntawm lub hauv paus neej ces kuv tsuas paub los txij li no thiab xwb os. Ces kuv tsuas tham qhov tseeb xwb na, ces kuv thov txim cov uas npawg Hmoob Vaj na, kuv thov txim uas kuv muab nej niam nej txiv coj los tham thiab kuv thov txim ntawm cov npawg Hmoob Lauj thiab. Es kuv muab nej niam nej txiv lawv sawv daws coj los tham ua dab neeg rau Hmoob kawm Hmoob mloog. Vim peb cov Hmoob mas xav xav paub tej nom tej tswv tej keeb kwm tab sis mas hnov dheev xwb mas yog tsis yog los twb muab coj los tham lawm na. Ho peb cov no mas yog kuv tham es tsis yog li 80 percent rov saud ces kuv yeej tsis tham na. Yuav tsum yog cov kuv tham no mas yuav tsum yog muaj tseeb 80 percent nce rov saud lawm mas kuv thiaj tham. Ces kuv yuav tham tsis tau 100 percent lawm. vim ntev dhau na. Tab sis mas yuav tsum yog 80 percent mas kuv thiaj tham na. Ces kuv tsuas paub nais phoo Vaj Pov zaj dab neeg lub hauv paus neej los txij li no thiab xwb os. Ho nyob li ntawm tub Npis Lis Foom lawv Phas Nyas lawv cov no mas kuv ho tsis paub lawv cov dab neeg na. Ces yog nyob nyob ho muaj lwm tus uas paub lawv tej dab neeg zoo zoo es muab rau kuv tham mas kuv mam tham, tab sis mas kuv yuav tsum xyuas seb puas tseeb li kuv hais na. Yuav tsum yog hais tias 80 percent tseeb mas kuv thiaj tham thiab os. Ho yog hais tias cia li hnov tom tej tham xwb mas kuv tsis lam tham. Mas vim yog peb tham li no mas yuav nyob rau hauv tej dab neeg, yuav nyob rau hauv YouTube no mas yuav nyob mus tas ib txhiab txhiv coos kuaj yog lub YouTube tuag lawm mas thiaj tsis nyob na. Yog lub YouTube tseem ua neej nyob ces yeej yuav nyob ib txhiab txhiv na. Ces yog li peb cov no peb tham mas peb thiaj li yuav tsum muab txoj kev tseeb tseeb coj los tham xwb na. Ces kuv tham nais phoo Vaj Pov zaj dab neeg los tso tseg li no na.